Smart City wahan hai te khoroksa borok ni mankha thirok manmani apati munoti bahai holang wan nukjaka jengsa jahas tini montri okrani kerong ni naikol mungrok no teibo busuk jora teibo bahai jora rokobo bayang rogo kelegi tongka aborok ni bisingobo tabuk teibo nukjaki tongmani opati mungrok no hai te wasa gosimung manuka abo hai no wan chumung robo sinai nukne moholok ni phasing rogobo tenggereng ni naikol mungrok ni bising tirobo kasin ulo taikaisa klai obo hai no samung pitra pati mungrok pati wino tongmani hai te wasa malkhung mothonani mankha thirok manmani karak salni fungo borda Gol chokor amsai rogobo aroni tong bising tibo kaisa rongni nukjagi tongma bai borni asamung khlai thai rongni bisingo ba hati rongni kaisa snam khlai rongni ajuk thai rogobo naren dev mungui khoroksa malkhung mothorani khasija mankha thirok mankha Chandra mura amsai rongni tongnai narayan gol chokor amsai rogo malkhung rogo saisung rok tongoi tongo asalo akko thirok no nugui manma bai aroni tongnai borok rok shahor ka botolani naimthang bahini phariwo naimthang bahini phaiei akko thirok no bo খসাওই চেরে নাইকলনানি বাকি তেলাঙ্গাই থাঙ্গা ঘটনা হয়েছে সকালে আমরা আইলাম দেখলাম বাজার একটা অস্থায়ী শেড আসলো অস্থায়ী শেডের ভিতরে আমাদের সিন্ডিকেটে গাড়ি চালাইতো লোকটা ড্রিঙ্কস করতো সে নিজে একবার থানাতে খবর দিলাম থানা বাবুরা আইলো থানা বাবুরা এখন এটা নামান আর কি এটার সৎকার করণ যায় সেই ব্যবস্থা আমরা সবাই মিলে ওর নাম পরিচয় পাওয়া গেছে ওর নাম পড়ে গেছে নারায়ণ দেব আমরা ডাক্তার আমরা সিন্ডিকেটটা সবাই মিলে ডাকতো হেডকি ডাকতো আর কি হেডকি বলে ওরা সবাই ডাকতো এমনি সবাই চিনে ওনার বাড়ি সে চান্দানি মোড় এদিকে এরিয়া apati mungno tino amsai ganange no hai hola nungman nukjaka saisung da thika hai ekeba boida botharka abuno teibo kokro kasaka pati mungno chere naikrolani bagai nokhorka naimthang bahini Bio report Channel Dinda